ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas, anapauluan. Ganggan naet, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayat kaagpayso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mo't lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo no nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot dagiti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadag iti libroyo ang mapanid di pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidya pagadanan. Malabsak mo't ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaeston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Kumuyog ni siya, karag iti tauhan. Mapan kami, iti imbagada na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas metla ka di a lugar nga aramidan a resort? Anda, nakakita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawar na, ti Isla Daya. Ichay kumalugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayom ni siya na nangibaga. Iti lugar na iti mono na mangyan. Iti kadiigit ti baybay? Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak nang? Well, eso na sumuratak. Anda karon napintas na may sana isla, dagiti mangyan. Ano ka no tinamas, kandan dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kamoyog ni siya, tapno isuro ni siya karagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan amakidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan. Taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibal sa nga agawid. Inakarodan, ma'am. Agyamanak tapalubusan dak nga agawid na sapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy di isla. Nadyak agkam mali. Si kapay lang ang tagtutubo nga agad-adal ichay. Di da maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo ichay? Wan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap, tamaila ko da adagos ti makalapan da. Iso adid akayat ti agmula. Tamabayag nga urayan kasta ka di. Dahil tatipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan nak iti balsa nga agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito eh. Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na et. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na et. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanaga na kanod. Ang mga numaulit di kunada. Ang nagsagaba ini dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigaten da kano ngamin dagiti tatnao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusan da ti makita da nga aginanang.
Saan tayo ngay palubos nga aramiden da kada tayo da abanag? Ganggan na at dalang. Da tayo, takin kukwa iti isla. Apay kasla da kaamak mo, anak ko. Adda nakita kadak kalabapor iti taaw nanang. Ha, ang mga nuganggan na utmat dagita. Kasano tayon at aga ditoy? Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na at. Uwan ka no. Adda imay idi. Ngam pinagbalinda nga adipon dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na at da, iso da pa'y tinaranggas. Kaamamak nuganggan na at nga agpaiso dagita. Adda armas da. Idin to taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na at nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi. Adda ka din imay asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro mo ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matanawan ti dakkel a bapor. Adda ka din napananda, papa? Wan, iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kayat ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klasik. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Oh, wow! Nagmayaten no adda resort tayo iti maysa nga isla? Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papa managbirok. Naduktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya tiyo asawan. Awan ti agnanaad at tao? Ada. Ngimpanay da nga ignorante. Mangalap da kanulaang. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boats. Ha? Kaya't asawon na ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na at ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabarang saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon yung umasidag. Amangan no pagaramidan data iti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadag iti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag di tanapanan niyo. Adam ni na kami iti isla. Napintas, kanado ti lamas iti adalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas amin ti buya naglawlaw. Anya kumaabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na nga rock formation iti aglalaw. Mabalin ka di apag kakamangan to dagita abat bato. Babaan itirang tay a simento. Tapno mabalin apag pasyaran dagiti turista. Mabalin na unay. Mayat tinapanunot ni Sika. Ano lagi diti umay na turista? No anda pagpasyaran itirabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro da pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta si mangpatkan iha. Imbawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. Nukas na. Makapasyar tayo iti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata? Anya,
Mayat nga agpayso day ta na panunot mo, iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan, dagiti tattao nga adda ijay, mama. Isu ama sapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahi taman ti kayat ko kan ka, iha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan tatyag subli ti porok. Masapol a pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamang ano niya ti panggap dagiti aganggan na at. Agawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit ang bilog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no maibos ti gasolina. Saan matkit di anak partak nagpataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na buy-buyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigid. Paandaran tangarudan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaigi-igid. Oh, apay alangayo tinapabutngan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel abapor nang. Ay napo, ilisin na kami ko mga rod ka, dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simunga dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idanon niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaeng, apay nga rod nga ada nagdakkel a bapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kay nga agdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igit ti baybay. Kuko ti gobyerno, apo. Diyo ka di mo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat yu asawan? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin a babalay ditoy. Anya? Mademolish ko nam? Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon, kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo, ako kwayo na ito nga isla. Urayen, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak, ako kwa na daytoy nga isla. Anda pamanaknak, nakukuha ni siya na ito na isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka dili sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniyak. Mono. Naglastog na ti apura wala kay. Inton kwan. At to'y pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Tara. Amangan lo tila mang dilpat iti rugit ti ima ni sika ti amo ni sika. Ha? Ne. Adamat ngagpaisot ti tulo ti daga. Kan demolition permit da. No, kaya't yun napalubusan kayo nagkalapit baybay. Masapon na agbunag kayo na umuna. Kadang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Mano ka diti tangtan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na iti nasla. Dagiti makipagnaed, masapon nagtrabaho ni iso na. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni iso na iti tao. Kasla saan mat anain kalintigan dayta, senyor? Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan na kaya ni siyak titured ni sika nagtutubo?
Kaya't ka di pa ni si katiagian dito isla. Wano papanhawan ka. Sigod kami dito isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggigyan daruman iti igid ti baybay, kat panagkalaplaeng ti adda panagbiagda. Iti sabali abangir, baknang ni Don Rico, ama isa nga agom nga Espanyol. Ado ti gayam, kan koneksyon na nga opisyal, kayat na atagikwaan ti isla, kat pagbalinan na a resort, impakita na nga ron ti peke at titulo, kan demolition permit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan na kaya't ni Shaq titured ni si Ka nagtutubo? Kaya't ka di pa ni si Ka ti agyan dito isla, wano papanawan ka. Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami ditoy. Alright, no nabayag ni si kayo ditoy, no awan pamanagnak, nakukwayo ditoy. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan sarbini da kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan ditoy. Senyor, kunam ka ni Shaq. Masapol, nagtamad ni si Kaka ni Shaq. Dita kayo pa. Saan kayo mat at Diyos apagtamdan ko ma? La, bastos na yan na tao. Sana mabalin ni Shaq na yan na awanan amo. Ignorante. Apay akas di ti panakisaom iti dayjay aganggan na anak ko. Isungarun ading ko. Amangan no pagaramidan da kay ti dakas. Saan anayin talintagan nga agbalin tayo nga adipan iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armas da. Awan armas tayo akas kadakwada anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilag dakit din ngamda tayo asigod nga danitoy. Adda kwartada. Takunada ginatang daday ito'y nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang kasanungag paiso. Siputan ni si Ka, dahil dya agin lalaing na tao. Awanan ba yun? Ramagmat day dyan agtutubo, senyor. Natured. Nga may sarsarak na iso, te karadkad na. Sanbergwensa. Senyor, anya nga iti sumarunong aramidan? Ibagam kadakwada. Nairugidan tagbunag iti gramakan kayo na maaramad iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Ang kasanon ti kalapaw da, senyor. Sapay nang ikabil da iti kawayan, iti rabaw ti danom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno na kita na tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan. Pag naanday ti rabaw ti danom. Nagaramid ni iso na ti pagiddaanday ti ngato ti taplat na kawayan. Apay nga ta. Asan nga iti kadaratan ti nang ikabilan da iti kalapaw da? Tahiti ipay rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atiddog akawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita na tao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay. Enton Juan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan da iti baybay, senyor. Anya kanit, aramidan ti tao, no kaririing na.
Oh, dayjay ti aramiden day ti unay tinanom. Inrugi kanu ni Papam, tinagpabunag kadagiti awan ammo na at tao iti graba, para iti pasdag nga ipatakderda. Mayat lakit di agbakasyon iti nasao nga isla, mama. Intan tuman met agpasyar ijay? Dahita matitagi uray ko, iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista ang mapantumat ni Jay. Iti agbayag, agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma ang motorboat kan rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak na iti dadakkel na kay kayo iti kabakiran. Nabalin, naragad yan ida kayo na gijay. Un senyor, dadakkel, kan natatayag akay kayo. Adamot chainsaw ni tayo di bapor. Ipaala ni Sika. Tamang ibaon na siya kitag chainsaw ti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapanmangala iti tsenso iti vapor. Ang gunay nga rodan ni Sika tapno makasubli ni Soda na dagos. Sembergwensa. Un senyor. Ay, anya nga tadjay sang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalap. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagiti aganggan na at ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan ijay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanagan nga rod anak ko. Ang mga numadlaw da saan ama kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't iti pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot ti iyig dagita aganggan na at kada tayo. Idi pailaang asar saritaan dagiti kapulyan tayo. Ang nagsagabada iti ima dagiti gangkan na at. Ita, maulit ka di manan? Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga isla. Mapantayo met ila ko dagiti makalapan tayo. Di tapang sabatan dagiti agatang. Nasaya, tanaala ni da kayo na iti chainsaw. Mapan da kayo pukaran na iti makita yon na dadakkel na kay kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din nyo. Ipabunag to kadagiti mono dagiti tabla. Katuna, senyor. Sana bale. Ado da nga agibunag. Ado titattao nga agibunag, senyor. Sana'y maganisyak. Natattao ti manbunag, simpergwensa. Nagiti mono ti mangibunag. Isumat, senyor. Tao damat. Simpergwensa. Saan na tao nagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? Adda nga min ganggan na at nga may iji isla, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo. Adda titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamot gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalinan da kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami ngagkalap. Saan pa na nakita ni Siak na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Unngag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy. Saan nga ta at taga dito'y dayjay, senyor?
No saan na taga ditoy? Apay na si tuturen na si Mabat? Ayaw nga peso, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni Sika na itabastit na otak ni Sika? Kas lapaltat ni Sika. Dakkel ti ulom. Nam awan utek ni Sika. Saan mat, senyor? Ay, senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni Sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaeng. Matungpal, senyor. Oy, si Katumboy. Ayan dyan kadwam ng agin lalaing. Ha? Sino kadwak? Diyak mo, apo. Na, di nakawagan iti apo. Tasanak pa'y matalagay. Sir kunam. Anya nga tatimayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kasta tiyawag yu kanyak. Mayordomo. Panawan kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko dahi to'y awit ko abat ba to? Na. Tapi manawan ti Tomboy. Madlaw akabutang nak. Kasta, agkintayag kayo, makakita kanyak. Nakita ka rin ni Sika, di pabirok na siya. Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makanawan ti gangan na at ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Ang mga nudo saan da, gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapul asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidot ta. Ala, inkasabaton, babaan iti balsa. Ta ibagam nga agdiretso pa'y lang iti bantay. Adamot kalapaw ijay. Unang, masapul adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramidan dakan ko na. Agsisina tayo ket din. Gapo kadagita aganggan na et. Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iti bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na et. Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan ijiigit ti baybay. Agkalap tapay no sumipngat. Amangan no adda mading aramiden kan kadagiti gangan na et. Birbiro kan da ka, iti saan ka anak kibunag iti batong. Apay ko mga ilimungak dagiti aganggan na et. Awan basol ko kadakwada manang. Saan ka kadi amabutang kadagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Amangan no agnervyos manun. Anya kadilaunay ti kabutang yo. Ad-adda nga iruruman na tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimangpat ka pa'y dito'y kalapaw iti igit ti paypay. Saan ka di nga imbagak nga iti bantay ti papanam? Siya ka di alalaki ti aglemang ijibantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di? Saan ko nga ipalubos na nang? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayo ket din iti bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan. Tapno saan tayo amamitan ti sipngat. Ibagkat tayon tinaluto amakan. Tapno saan tayon nga agluto iti bantay. No siyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan ijibantay? Gapulaan ka nagtigangkan na et. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay iti kabakiran. Nabayag basitin at itay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag ko man gayam. Apay ako nayo asap-sapulan dak dagiti ganggan na et. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Una na, ayan jay kadwam nga agin lalaing.
Apay asaan ang makibunag iti bato. Dayta, ti saludsod na. Iso ang nagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasyo ti isla, manang? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramiden dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika? Ti agin lalaeng na lalaki? Saan ba yung arod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika. No anya ti aramiden ni Sika? Tapno agpakita ti agin lalaeng na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa na damagem ganisyak? No anya ti aramiden ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, no saan la Sika ti amok? Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laeng babaknang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang nagustuhan ni Don Rico ti panagsasao ni Roman. Idi saan na nakita ang nakibunag ni Roman iti bato. Nakapungtot ti Don. Binilin na nga ron ni Nicolas iti aramiden na, tapno agpakita ni Roman. Kabayatan na, plano dagiti agina at Doña Paula kan Lira, apagbalinan akas la syudad ti isla. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot tan ijay isla ngayan ni papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapol ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babak nang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akasta ti aramiden tayo. Rugit laeng dagijay no adda umay ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit ang mailalaok iti isla. Intangaruden iti yate. Tanakasaganan ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing kargada pa a rubber boats iti dakkel abapol, mama? Kumpleto ti impakarga ni papam. Amomat ni papam, i-check na amin akurang nukas jay nga agdalya sa tayo iti adayo. Anya nga uni day dya amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asinag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya rin nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasamak kan ka, anak. Saan kayo nagdanag nang? Agan nadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Diyak mo't kaya ti agbati nga agmay sa dito'y. Umayak mo't. Agarudok tayo nga rod iti sirok lagi tilanot. Siyak ti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Ala, intayo nga rodan. Ala, ti daan apana day di tatangyo. Tapno at armas tayo.
Nalalaing ka di dagiti na tattao, ngamda kayo, ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo. Awan, simperkwensya. Anya ka no? Kuwin sa ka naman. Anya timbangan ni sika? Pigsan ni sika tagsaw, ta saan ni siyak na maawatan? Kuha, senyor. Di pagpabirok yu a tao. Agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan no, aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso ba't nagayam na naturad ni iso, taadaan mo na. Delikado ni da tayo, no ipakam mo na da ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Anya ti kayat yu asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din sika, kat kapadam ti utak dagi dyan at tao. Awan mo ni sika, simberkwensya. Kwin samot, Saan ka din na imbaga ka ni sika, napigsaan ni sika, ti agsaw? Simberkwensya! Nagpintas nga agpaiso dito ay mama. Naglinis ti danom iti taan. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti islan. Wen nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni Papam iti disso anasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umog dagiti turista, mama. Puraw ti maris ti dara ti taglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rikna, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpet kadagiti batbato. Nagpintasan, mama. Talaga analaing ni Papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y ti pangan ti ado nga ikat ti bye-bye. Wan, mama. Oray dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagmayat. Ado ti kay kayo ditoy. Ijay syudad. Dani awan makita akayo. Adda puraw na yate iti tao. Nagitilagit din reyna kang prinsesa ni siyak nagitay. Dadan, senyor. Ay, jasket. Adda manandag iti agina abaon. Sembergwensya. Saan ka din ay magak kanisika? Nasaan nga sao ti saan na siyak na mangag? Ti kunak, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Husto ni sika. Kapipintasan karang iti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni siyak? Kastantumat ni Lira na anak ni siyak. Ag Miss International. Kuha, senyor. Rao maklauna iti kinapintas da. Daita ti kapintasan na imbaga ni sika kanisya. Basit a makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adon tinapukan da kayo. Adda agpukpukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragati. Nagadukat dagitan atabla. Ado nga ti aramiden da ije igid ti baybay. Ta nagadumat dagita. Amangan na adamadi nga itdan ti pan nakapukan dagiti dakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lakpad iti panakarga ay ti daga. Nang runa no adda bagyo. Parikot da ito eh. Kasanon no adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga tayo maanaw at dagita aganggan na. Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapad iti regay.
Maragsakan ni siya, tarakasang pwede ni da kayo mi esposa ganiha. Wan, Papa? Talaga ang nagpintas dito eh. Mi napili ni siya, talaga na napintas. Ni mama kan lesika, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagiti nagaalas ababasit ababala itiigit ti baybay. Babalay na kita tao dito. Bayan pa lang nanda tayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karag iti aramaten ni tayo. Enton malpas ni tayo ti proyekto. Papanawan ni tayo amin ni Isuda. Rambang laang, Papa. Ha, nagalasakitan dagiti babalay da iti igit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabaw ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramid iti pagnanda. Iso na awan ti amor na kita na tattao iti Islam. Ibilin ni sika, kalay iti tattao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakid di, tanagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni siya dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon na mangibaklay, iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da, no sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika ti utak ni sika, no adda utak ni sika. Ha? Senyor, sige nga raw. Tayo nakibaga kadakwada. Adda kun kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan amo dagiti mono ditoy. Enton malpas, apakairanudan ni siyak dagita na tattao. Papanawanan ni siyak ni Isuda. Iti igit ti baybay. Anya kadi dagiti makita akas lakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, Papa. Dagiti mono dagiti nagbibinaklayan ni Isuda dagiti tabla na isalog ditoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Isuda dito aplaya. Idiso ni Isuda dagiti tabla na maarami na pasdek kan cottage. Natulog mat gayam dagi jayat at tao, Papa. Dongrit ni Isuda, takanayon ni Isuda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin nalaeng na nagbunag karagiti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano iti pagadalan, iti balasiw ti isla. Anyat ko nayo? Adda agad adal kadakwada? Day tatipod no, senyorita. Amangan no isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni sika na pagparikutan na dyan at tao, iha? Addan-addang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, Papa? Saan akas kadakwada lang ti mangdadaal iti napinta sa plano? No saan na agpakita ni Iso? Adamat ti na kan tikabsan na. Aramatak ni Isuda. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol a bumabaag. Masapol a masapaak man na mapan iti balasiw ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidag dagiti ganggan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit diyang agpatiliw kadagiti ganggan na Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyanam ije balasiw ti isla. Masapol nga agawidak nanang. Masapol a kita
No nasayaat mo't lang ti kasasaad yo ditoy. Di da kami mat isiksikat dagiti gangganaet. Sikat kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalin da haramidan kan ka. Amang ano, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kanu aganggannaet. Magagaranak ang makakita iti kunayo anaturan nga agindag dito ay papa. May sana moreno. Natanyos ti agong neso. Brown ti mata neso. Kas labibig ti babae ti bibig neso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano ket kaslan naka-lipstick neso. Lumabasit ti bibig neso. Natayag ka di, wano pandat, papa. Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? At damat nga ron itsura na, papa. No saan ko man amono, nataer ko mamet. No siyag, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamot mga wit, tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap iti baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas ngamin dagitagang ganaet. Sapay kuma, tasaan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin la ko mga agyan pa iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akinton sumangpet niya kabsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko kanika. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di Roman tinakdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali. No asino man ti kontrabida iti negosyo. Pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Angam, jak nakita ni Roman. Isu nga rod. Dukutam ti inawon no ti kabsat na tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita agingga iti malam no awan ti ina ni Roman? Lapad ngamin ti anak na iti napintas a plano. Naimbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Oray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na. Sigurado, sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod! Sumurot ka kanyak, no di mo kayak ti masaktan. Apoy ko maasumurot ka. Anya ti aramidem kanyak. Kaya't nakalaang nga makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Sino day ta a Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita dak. Nakibunag kami mat iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. Saan Apolos anak ibunag? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluhan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center iti DZWT 540
Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simurot dagiti aginaado niya Paula kanlira iti isla. Kabayatan na, idinaamuan ni Don Rico nga agad-adal ni Roman. Nagamak da ito'y, kat kayat na apadukod, ti siya sinuman a kapamilya ni Roman. Tapno lang agpakita ni Roman, kankwana. Iti may sangal daw, nakita ni Nicolas, ni Nida, nga ina ni Roman. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu ita alawas ana pauluan. Ganggan na dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Iti anya aga po akasarita, dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalay nga anak mo. Saan apulos ang nakibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo kani senyora? Anya nga rod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamuam tulangan, no agsango kayo. Nasaya at tada ni Sika rito'y. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yu kunkwana. Anya ko mati masapol ni Siak iti anak ni Sika. Ada aminen ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Ginabalan ni Siak na ginatang ti isla. Apay nga rod a pinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kayat ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsa ni Siak. Basta saan na kayat ni Siak ti kinaagin na laing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak ko man nga agawid. Orayan pa ni Siak na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni iso tinapintas na plano ni kami. Apay ngay may kaditi pagadalan mi manang. Impaalang amin ti gangan na at ninanang ading ko. Kaapay nga impaala da. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ninanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day tatisaan ko nga mo ading ko. Oh, kasano itan ninanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidan tangay ading ko. Agpanunot akpay manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito'y ti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya di kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamata dadaulan ti masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yu dadaulan na, senyora? Amangan numapan kadagiti panakabagi ti lintag. Anya ko man numapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yu. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka makaaw-awat. Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan akinayat dagiti gannaat. Tilang mat saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad-ada nakmat namin. Saan anain kalintagan ti aramid dagitagan gannaat? Amangan no lumangan akpay, ma'am. Sana ron ba nga baybay ak ni nanang ko? Agparang ka kadi kadakwada? Amangan nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anyang arot ti aramidak, ma'am. Jak mapakawan ti bagik no dadaka sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngam kasano no agpakita ka kat ibalod da kamat. Akas ken ni nanang mo. No di da palubusan ti inam ti kayat ko asawan. Ibalod da ka. Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada.
makisarita ak ka ni ma'am. Tanong mabalin, agyan ka pa lang iti balay da. Amang ano pati si kakit alaan daman. Diyak kaya't tiyagyan dito eh. Numapan kay Jay Isla. Agkuyog ta ama pan ije ah. Kasanan no tiliwan da tayo at alo manang. Sa anak matlang ama kaid na amang pampanunot. No anyan ti sasaadan nyo kininanang. Oh, kasano ngamin ang nagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyangay mo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mat ngamin ti kwarta. Baban ti kwarta. Mabalindang iruroman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo't ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo't ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kaya't ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Mangala ka iti kadwa mamang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapol ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May mayat matlaan wada kadwam iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yon samat. Nga atleta aktilin lang yan, mama. Iso nga awan rumbang apagdanagan nyo kanya. Sa bagay, nalaing ka nga agpaiso iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan mo't di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma arak formations. Ang mga no ada sirena ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay iti isla manang. Makaamuritan, noon niya ti agururay kadata agasat. Uwan ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakadag iti adda ijay. Noan yan ti kasasad ni nanang. Uwan manang. Di ta agsardeng. Aging ga di ta mapasubli ni nanang. Agpakada tangarudan kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isla. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, tagrubotan. Madanaganak kini nanang. Anya nga tanti naramid dakan ko ano. O sino ti saan na madanagan? Isungarot na nagpakada ak ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apayakas lakirlat ang nagbaliw dagiti daluyon. Oh, kita ti bato iti asidag. Agungkon. Kas laging ginad. Uwan manang. Aging ginadlakit di. Agkut-kut iti dakkel arak formation iti asidagta. Oh, ang mga nuad da tsunami ton madamdama. Masapol ang makapanawtan iti taaw. No jak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Uwan samot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulan list ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway na ito ay. Aglingad ta iti bato. Aging ginadri ko, titi anak ta, awan pa'y dito eh. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awan. Nagpakada ang mapanagsawar ijabay-bay. Babaan iti motorboat. Kasanon na na tsunami. May sagmaklakit din ilira. Oh, ti anak ta, kasanon, ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaon ni siya ti mapanagsawar iti tao. Masapol na masarakan dan iso. Agawa am nga ron ti mangibaon, ang mga nuada tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaon ni siya. Oh, agkakaribuso ni iso na isay. Hoy, napanan nita kayo. Mabanyo berokan ni Lira. Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan da kanya. Hidyak mo't malukatan.
Tandan sabot galot na ijarwara. Diyos ko, tulungan ako, ma. Napigsal dayjay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpet iti bato. Hindi na amo ti aramidan na. Addamat ni nag-akayo iti rabaw ti bato. Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manang. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Tsaka di anak ti Don da di a babae. Sa anak kasigurado. Ngam kunada anapintas ka no. Alaan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan kuana. Isublita ni nanang. Mayat nga taday tang aramidan ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapa andarag ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igid. Masapol nga ilamang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Tasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidag iti sirop ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuadda umay ditoy atao ni Don Rico. Kasano nga ti babae manang? Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kadwana. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan tangarod, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman amakadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan? Kakumanang sangit nakasta. Ura ni siya, madaragan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti daytoy nga isla. Tabirukan dati anak ta. Ano? Agbirok naman. Ibagam nga dagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayag tirapanonot ni Sika. Ibaga ni siya na dagunggo na tapno maawis da na agbirok. Aramidam adagos. Amangan numala daw ton ti amin. Kasanun ti agmay-maysa nga anak ta. Sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapan agbirok. Ibaga ni Sika kadagiti tao. Tabirukan dati anak ni siya anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtsunami, gapo itiging ginad. Sembergwensa. Awal bibiyang ni siya iti tsunami. Ti kayat ni siya kat birukan nyo ti anak ni siya na nilira. Agawan nita kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Bilin niyo ko na kuma, senyor. Sembergwensa. Duduman ni kalanggong ani siya. Tultuladam ka din ni siya. Naigalis lang ti dilak, senyor. Anya na galis? Apay, magmag na ti dila ni siya tapno may galis. Sembergwensa. Masapol a sumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka itiragas apang repet na. Naikakmeten iti tinaltal aruot apang pasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga agpaiso. Ngam saan anasaya at ti kababalinda nga agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang. Kastamat siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Lakit dia. Panakairan-rananan anak kita taday ito'y a babae ije baybay. No di ta nakita. Jak amo nan yan tinapasamak ken kuana. No dakas ta kumatao, ay kat binaybay antan a ijay, anawanan iti puot. Ngam kasanon no saanan amariing. Anya ti aramidin ta manang. Ngagpayso. Amangan no pabasulin da ka anang dangran kan kuana. Pangaasi yu ta palubusan dakon.
Agdanda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan ag. Mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo iti kaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga ammo ti ayan ti anak ko. Adda kadimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaran da ko ma. Senyora! Imanaw na tantigang ganaan. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisagmak. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Nicolas anang dukot kaninida. Dinardaras mat ni Dora tinapan iti pagadalan ni Roman. Katimbaga na tinapasama. Iti panagawid dagiti agkabsat. Nagginginad, kat nakita da ni Lira akumkumpat iti bato. At da kayo anatinag, kat natamaan ti ulo ni Lira. Nawanan da ito iti puot. Tinulungan da ito'y dagiti agkabsat. Kat impan da iti kalapaw da iti bantay. Inagasan da nga rod ti sugat ni Lira. Iti mo't aplaya. Madanagan dagiti dadakkel ni Lira. Tasaan dan ang makita ti anak da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaran da ko ma. Imanaw lang tantigang kanaan. Saan ko mga umumay dito ti anak ko? Ang mga lumaisagmak. Alam ko. Sino kayo? Nasaya at na nakapuot kan babae. Nasakit ti bukod ko. Nagtangkan tinangipaidaan nyo kanyak. Pasensya kan. Awan kudson diti bantay. Bantay? Ijay bye-bye tayan ko itay. Juan, nagginginad. Kat kimpetak iti bato. Mabutangak ngamin. Nakita da ka akom kumpat. Adda natin nag-akayo ang naggapoy ti nga to. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpaiso ti ulo ok. Oh, saan mo nga rikapan? Taad na makaagas abulong ngayon kabil mi. Adto'y titsaan, senyorita. Uminom kayo. Tapno pumudot ti rusok yun. Idisok dito'y papag-akawayan. Sino ka? Kapin anom tinataar a lalaki? Ading ko, iso ni Roman. Napannagalay ti prutas. Tapno adda kanun tayo. Roman, kunam. Ti anak ni Bakat Nida. Wan, apay, adda ka di dakas nga inaramid yu itinak. Naidumduma tilangayo kan ni Roman kadagiti kakadwayo. Natayan ti mestizo nga, mami. May saka no mestizo Espanyol. Kano? Di mo ka din nakita ti amayo? Ubing kami pa'y idinatay ka no iti sakit.
Jak malagip ti rupa na, senyorita. Nagsawar ka di amin na natao tayo. Agraman dagiti tao nga agin dagiti daytoy nga isla magbirok ka ni Lira. Pinruar ni Isoda amin ng motorboat ay tao. Manaman ti parang birok ni Isoda. Oh, jak lakit di maawat. Nga awanan ti anak ko. Nagpakanagayam ka ni Sika. Nga maapay na saan na pinasurot ni Sika iti ado a tao tapno adakanwana. Jakmat nga agpayso na panunot a pinasurot ka nagiti tao. Lira! Ayan mo, anak ko! Rayag pukhaon ni Sika iti napigsa. Sana mangyag ni Lira. Adda iti tao. Idin to adda ni Sika iti patan. Ibatik di ti papag tinapisi a papaya. Kan kinarusan nyog. Mangan kan. Si kagayam ni Roman. Kasano nga amom tinagan ko. Imbaga kadi tinadangkok nga amam. Saan anadangkok ni Papa? Naanos ka nasingpat ti amak. Apay nga rod a pinadukot na ti inak. Anya ti basol ti may sa ababay kan kuana tapadukot na. No siyak ti kayat na ama kasarita. Saan kuma ti babae ti aramatan na tapno laeng agparangak. Apay ngamin akon kontraon ti plano ni Papa. Anya kuma ti kinontrak a plano na. Awan imbaga na a plano na tapno kontraak. Babaen iti radyo. Ada ka no sumungan na bagyo. Ngam di pa hinasarakan ti anak ta. Tay pakas na awan ni siyak. Awan man na ti rubber boat na inaramat na. Napanan nga ta ni Iso. Ayan ka din dagiti agsapsapol. Ada amin Iso na iti tao. Adamat napan karagiti agduduma na paset ti isla. Kasano no umayon tinapig sa bagyo? No kumana ka pa ni tiigid, ada kuma ti rubber boat. Borbor tiyara toy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saan kayong agsardang? Aging gadi yung mayawid ti anak ko. Sika, babay. Ingka agluto iti kanan dagiti agsapsapul ka ni Lira nga anak ko. Saan ka nga aguro uray laeng iti kanam dita? Kasano, kat inkulong dakmat, senyora. Saan ka na sumungbat? Padasam ti aglibas. Pasaplit ka iti kadaratan no matiliw da ka. Laglagi pam ti imbagak. Saan ak nga aglibas, senyora? Inak nga rudan iti ayan dagiti aglutluto. Awan pa'y ti aglutluto, tanapan da amin nagbirok. Si kalaeng ti agluto. Mariknayo ita ti marikrik na dagiti anak ko. Idi impadukot dak. Apay anak ka matider ka dita. Ingka agluto kunak. Kaya't kunti agawid. Ayan ti dalan nga agturong ija igid ti baybay. Medyo adayo ti baybay. Ang mga numayong awan ka. Kat ado ti atap nga alingo amang rangrang kay kan ka. Itulod nak nga rod ija igid ti baybay. Masapol nga isublida ni nanang ko. Sakbay ang makaawid ka. Anya? Kaya't yu asawan? Balod dak? Saan da ka balod? No kayat mo tagsagmak. Magna ka. Ngum ado ti dadakkel abakas. Mangtangran dagi jay. Numakita da ngagmay saka. Ado ti bakas dito ay. Day tatipod no, senyorita. Ipungot kan karamutan da ka. Saan da ka balod? Ngam no ipapilit mo ti magnangagmay sa. Ay kat addakan ka da ito. Manang, bantayam ti babae. Tainak mangalay ti bagas iti balasiyo.
Awan abasto tayo dito eh. Saan ka nga rod nga agbaybayag, ating ko? Ang mga numaabutan na katibagyo asmuad. Wan mana. Narigatan no agbagyo. Awan abasto tayo diti bantay. Nang runak at addagang kan na at akadwata dito eh. Di uray saan amang mangan. Ha? Pakpakananda nga tamot ni nanang ijay ayan na. Inak agdamag ka dagiti kalugaran tayo. Amwak na niya ti kasasaad ni nanang. Sige, ikagumaam nga amun ti kasasaad ni nanang, ading ko. Nakaumay ka, Mat, Roman. Saan ka nagparparang kadagiti ganganaat? Saan pa'y ma'am? Adda iti sidong mi ti anak ti ganggan naet. Umayak lang gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidong yu, kunam? Kasano napasamak? Idi naggingkinad. Nakita mi akum kumpet iti maysa kadag iti dadakkel a bato. Insalakan mi, tanatamaan ti ulo iti kayo anatinag. Mayat no ipakaamuyo, nga adda iti sidong yu, tapno di dadangran ti inayo. Adda nagdamaga kitay. Ket paraluto kano iti kanan nagitagsapsapol iti anak ti ganggan naet, ma'am. Birbirukan dati tao adidaan mo nga adda iti sidong yu. Urayak pa'y apumigsa. Sakbay nga isublik iti ayan iti naganak na. Agyaman tayo ta saan ang napakarwan idi natamaan iti kayo ako nayo. Sa anak matkat ti uni anak danag, ta saan matadakkel ti sugat na. Ala, ingka nga rodan, taamangan numaabutan ka pa'y ti bagyo. Pumigsan ti daluyon. Umayan ti bagyo. Ayan nga tanilira. Ay, anak ko, ayan mo. Saan pa'y naagdong aw ni Sika? Saan pa'y anatay ti anak ni Sika kan siya? Manungal dawan. Apay ngawan pa'y. Senyora, agkapi kayo pa'y. Saan kayo kumaunay ang madalaga? Awan ti dakos ang napasamak iti anak yun. Puno na ita ako nam. Awan da ka sa napasamang iti anak ko. Saan ka di? Day tamot ti pamatik, senyora. Tano ko maadadakas ang napasamak kang pana. Nasarakan da ko matirabor na. Wan nga agpaiso. Amagano na nagkamangan na. Day tamot ti pamatik, senyora. Isa apagkalmaan nyo tirik na yun. Abang ano da kayo mo ti agsakit. Puno ti bagam. Masapula sa anak nga agsakit. Tapno makitak pa ti anak ko. Nalo, sumarte nga rodan ni Sika na agsangsangit. Nagpigsamot tan ti angin kan tudo. Makapalang ti guruod. Kan nagtatadam akimat. Adda napig sa bagyo. Kalkal pastiking ginan. Sumaruno ti bagyo. Napalukayan lakit di ti daga. Tas sigurado nga ado ti nagbirri. Anya ko ma, no ado ti nagbirri ako nam. Pagtaudan ti reggaay. No surutan ti todo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayap ti angin to'y basita kalapaw mo. Kapilitan na umakar tayo no may tayab. Papanan tayo ko ma. Kasano ti panagakar tayo? Nagpigsa ti angin kan todo. Mabalin ka di. Imbes arumaniri ka. Agkararag kalangan. Antipati ko. Sinvergüenza. Awan ser-serbili na kayo amin. Apay na di masarakan ti anak ni Siak. Huwag amin, senyor. Naglaing ang naglamang. Napanan mi matami na. Sinvergüenza. Anya na naglamang. Saan amo ni Sika tilablabi dyan ni Sika? Kaya't ka din ni Sika na pasaplit ka di kadaratan. Saan, senyor? Saan nga tangad na nang ilamang kankwana? Dahil patigat kayo sa awan, senyor. No, sino man tinangilambang iti anak ni Siak.
Pagbabawian ni iso, no apay na nagbalin ni iso na tao. Senyor, kasanon, mutagad dito'y isla, tinangilamang kuwana. Anda ka di pa sabalin na tao dito Islano saan na iso na. Senyor, Ang lima ka man! Sabalit ibagbaga ni Sika. Awan serserbi na kiti ibagbaga ni Sika. Sa frekwensya at sa kurkurang ni Sika. Anya day, Jay? Kasla daranudor. Kasla agunggun pa'y tidaga. Rumarak tayo nakitaan nun niya na Jay. Saan ka, Armor? Nagpigsa ti tudo kun angin. Ang mga numatupakan ka kadagiti maspak asang ati kayo. Basta po na kita. Abangan ka pagkantay dito. Hindi na kong intal talaga. Sapay nagpigsa ti bagyo. Maitayap sa amon ti bubong to'y kalabaw nga ayan tayo. Ha? Malkab nga agpayson ti bubong ti kalapaw. Mabutang kasanon, no maitayap ti bubong ti kalabaw. Oh, Naitayap nga agpayson ti bubong ti kalabaw. oh, kasano da ito yun? Napasbasan dito yung unag. Darsin niyo, umanaw tayo dito. Ha? Largay ti daganita nakapukanan ti kay kayo. Gapo na ito iti aramid ti amam. Anya? Agalin tuduan tayo? Awan pa'y sapatos ko. Saka-saka Awan sapatos mo idin sa lakanda kay Jibaybay. Usaremon to'y butas ko. Siya akong tiyag saka-saka. Agtutudo. At to'y ti silupin. Ibalkot mo di ta ulom tapno sana mabasa ti sugat mo. Dahil to'y kaputi ti pagkaputim. Darsam, May tayab mo ti kapote. Malakit at din! dalanot dito'y. Dumakter ka. Ta igalot ko ti lanot ti tasikat mo. Tapno saan na may tayab ti kaputi. Lanot? Pagbarikas ko? Saan ka kuman nga agarte? At datayo ti paggad. Ang mga ano dumanon dito ti landslide a pinataod ti amam. Magkaayos di banday. Magaburan tayo. Adto ti adtor dito yung pita kag bato. Umadayo tayo ditoy. Darasan tayo. Ang tao di kay bantay ti pita kag bato. Darasan tayo. Anya ti bagbaga ni Nicolas? Magaburan tayo kanon. Sige ka ba? Tao ti pita kan bagto iti bantay. Tanawak man iti tawa. Adungag paiso. Dandanin ditoy. Adapay tabla. Troso amayan anod. Naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tanawak man iti tawa. Adungag paiso. Dandanin ditoy. Adapay tabla kada troso amayan anod. Pati naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Ang robot ni Sikata pumanaw ni tayo nitoy. Umadayo ni tayo. Papanan tayo. Nagpigsa ti bagyo. Ang mga numay tayab tayo. Urayan ka din ni Sika na magaburan ni Sika nitoy. Maitanem ni Sika na si Bibiyag. Nudi palago na ni Sika. Mabuti nga ka magaburan na si Bibiyag. Kumpet ka kanyak no marigatang kay ni kabatuan.
dandanin agragay ti daga. Ang mga numayramang tayo ang maanod nga agpababa. Numarga ay ti baddakan tayo, ti kayat ko asawan. Isu nga rod adarsen tayo ti pumanaw. Kumpet ka kanyak, tapno di ka may galis ng agpababa. Saan ka nga rod nga agtaray? Tapno saan ka makaibat? Darasem nga rod ti magna. Papanan tayo nga rod ita. Adamok ago kaya biti baba. Bareng no saan ang eraman ang nagaburan. Alwadam, nagalis ti pitak dito eh. Sana kas itay apanaratan ti daga. Sa balimot dito ita nagalis at talaga. Tumaray akong nagturong ijay gukayab. Nagbayag kayo matamag na. Sige lang manang. Mangaron ka ijayan. Taamangan na daulag. May mabakamatan. Marmar gayet sa babaam. Amangan numeraman ka. Kumput kay tinatitira dapat to. Roman, tulungan nag. Ang mga numaisurutak nga agpababa. Kumput ka. Tamangala kitilano tapag kaputa mga umato. Umayan tiragay! Tarasam! Dandanin dito ayan ko! Nagring natin tinagay ti pamaan ti sakak! Ang mga numaysurot to'y bato ang pagkapkabutan! Anyamat da ito'y. Awan pa evacuation center. Mabasbasa tayo dito'y. Italaang nga da kasto'y apasamak, senyora. Timarga ay tibantay. Awan pa'y napasamak akastoy idi. Nagaboran amin dagiti tabla amar amat kuma apagaramin iti pasdag. Pati dagiti semento. Nabasada si susupot. Tumangkan lakit ni dagijay. Malas sa talaga. Nadadailan tinagpintas nga playa. Nagaburan dagiti napipintas a bato. Anagdudumat ti itsura na. Pitak pa yun ti Maris ti danum asigod analitnaw. Nagdawal na ito'y abagyo. No saan ko maanapukan dagiti kayo iji bantay? Saan ko maanapasamak da ito'y, senyora? Ipurwak ko dito lanot. Agkapit ka taiguyod ko. Inkapsot na pa'y titudo ka na angin. Agawam ti kumpat. Saan nga ta mapugsat day taalanot? Saan? Talanot ti way detoy. Nalagda. Sige, ti ipurwakon. Oh, Naigamakon! Kita tamangan no may batam! Matinagak nga agpababa! Jack makakapat! Tarangkis abato ditoy! kumpat ka nga rodan na yung bagtaiguyod kon. Sige nga Rudan! Ang mga nagragay! Kat mairaman to'y bato apag kapkaputan! Basta kumpat ka na yung bagitilanot. Apay nga awan pa'y matdagiti do. Natulid da nga ta. Oh, ang mga numabayag lang amag na day kaya papay. Nakarartin tumit. Imbaglagit din ang tada kayo dito unag tigo kayam. Asan anabasa? Awan kat kuman tinapasgadak dito'y. Siguro, imbati dagiti naganop dito'y. Ang mga nunagina na kan nagluto da dito'y. Iso nga adak kayo nga imbati da. Hello, batchmate! Kayat ko man nga i-report ti mapaspasamak iti isla iti Balasiw. Nagpukanda ka no iti kayo. Kan dinukot dati ina ti maysa nga estudyante. Kuna ka no ti don, ako kwa na dayjay nga isla. Saan ka di a public land dayjay? O sige, batchmate. Pakikita ko ma. Please. Okay. Bye. Ang yaman ako na ikan ka, Roman. Noawan ka. Jack amunan niya, tinapasamak ka niya. Inarakop nakmutan. Mapantan. Taumay man ang titudo ka nangin. Tanda ti panagyaman ko, ti panangarakop ko kan ka. Sana masapol nga agyaman ka kanyak. Ure asino. Aramiden na ti naramid ko. No addag ka sa pula ni titulong akasi tinapasamakin ka. No pa'y kasta.
Dakkel ti utang ko na imbag anakam kan ka. No agsardang day ti abagyo. Mapantanto ija ayan da papa. Tapno pagaramidan dak iti saan anasayaat. Awan basol ko kani papam. Ibagak tinasayaat nga naramid mo kanya. Awan basol mi kara kayo. Ni papam ti adda basol na. Anya ti basol ni papa. No saan anagpukan iti kay kayo? Saan anargaay ti bantay? Naigabur lakit di iti napintas nga playa. Nagsardengan ti bagyo. Ngem anyan ti nagbalbalinan ti lugar mi. Gapu iti aramid jo agang gannaet. Matanawam kadi ti napasamak iti playa. Naira na lang siguro ti kastoy anapasamak. Iti kaadami dito'y kada papa. Ita lang amin anapasamak ti kastoy. Imparagadi amin ni papam ti dadakkala kay kayo. Isu akastoyan ti nagbanagan ti lugar mi. Mabalin ka di ang mapantan ija igit ti baybay. Tapno pagawidan damat ni nanang mo. Sige. Kuyugan ka amapan iti ayan nagiti dadakkal mo. Sapay ko matapalubusan damat ni nanang ko. Di kagdanag. Takid dawak kan ni papa. Apalubusan dati inam. Agpaiso ka di ti ibagbagam. Pagawidin da ni nanang ko. Rumwarmat ni sika. Kanayon ni sika na nakapupok na di kwarto. Nalinaya ko unay, tamailiwak iti anak ta. Saan mo ka diya kailiw ti anak ta? Apay ko man saan nakailiw ni siyak ti anak ta? Adamanan imbaw ni siyak na napanagbirok. Awan sirbi ti amin, no saan ta masarakat ti anak ta? Saan pa ni siyak na nawanan tinamnama? Iti napasamag aging ginadkan bagyo. Kasano ko nakalasan? Oh, saan nagsaon ni si Kay di Kasto? Saan ni siyak na maawanan tinamnama ako naklang arunan? Senyora, addan ti anak yo. Sumungad, kaduanan ni Roman. Mga lusim Romanan ti kurkurang na sika. Awan ti kurkurang ni siya, senyor. Ay, awan kurkurang ko kuna kuma. Ngam tapno mamati kayo, rumor kayo. Aglisi ka man di tadalan. Kita man upod no ti bagbagana. Ti marayan. Taray ba't ni siyak? Takitaan ni siyak no pono ti ibagbagat yan kurkurang na. Sapay ko tapod no ti bagbagana. No saan na pono ti ibagbagan ni iso? Daitan ni siyak tingiwat ni iso. Intaray ka din ni sika, ti anak ni siyak, sika na lalaki. Ti anak yo ti pagdamagan nyo, senyor. Awan inaramid ko ama di ti pamilya yo. Kung naklakit din no andan akas napasamak kan ka anak ko. No awan ni Roman anang isalakan kanyag. Manipod itiging ginad kan bagyo. Amangan no awan nakitan. Anya ti kayat nasawan ni sika. Papa, insalakan nak itiging ginad kan bagyo. Inagasan kan inas asikaso nak. Tapno awan ti utang nila kami. Mano ti ibayad ni siya kan ni sika? Isubliyo ko makanyak ni nanang ko, senyor. Awan basol mi kara kayo. Papa, palubusan niyo kumanti inana. Kasla na igagarat inapasamak anak ko. Insalakan mo ti anak ti Don. Wan nga ron na. Agawit tayon. Tapno inak man na nagadal. Naglanganak kami. Tadyak kayat amay sagmak kayo. Pumanaw ko man dagiti gangkanaat. Dinadail dan ti lugar tayo. Awan mabalinan tayo. Tagunadamot aginatang dati isla, nan. Ikagumaak ti agadal. Tapno makaturpusak ket pumanaw tayo dito eh. Panaawan tayo ka di ti lugar tayo.
Gapo ka dagiti aganggan na et, anak. Ngam kaasi kayo nga adipenen da no pumanaw kayo nanang. Pagbunagan na kayo manan iti batbato kan tabla. No apay mo't ngamin anak kadanon da dagita ditoy. Awanan ti sigod a kinangayad ti isla. Imbes apuraw a kadaratan. Nagbalinan apitak kan bato ti aglawlaw, papa. Ado pa'y tinaputin akay kayo nga agkaywara. Padalsak manan day ta kanang iti tattao ditoy. Sayang dagiti tabla. Kan bato a binunag da. Nagaburan da amin, papa. Agparagagyak manan. Ado pa iti kayo di bantay. Husto ti imbaga ni Roman. Numapukan dagiti kay kayo. Nalakamot amarga ay ti bantay. Sa ulang ti umapal day ta. Kasano ko man na maaramid ti arapaap tayo na mansyon dito isla no saan nadatayo na agpukan ti kayo. Kasanon numarga ay manan tinabatbati abantay. Kat gaburan naman ng ti aplaya, papa. Nasaya ata nakaumay ka manan dito pagadanan. Kumusta ni nanang mo? Pinagawid dan, ma'am. Tainsalakan ko ti anak da iti gingginad kan bagyo. Imbag ata saan da pinagaramidan iti dakas ni nanang mo? Pinagbalinta kano akatulong, ma'am. Ngam idida mo, inkulong da iti may sa cottage. Nagdakas dakit din. Saan na bale? Imbaga kun iti may sang opisyal akaklasek idi. Umay da kano agimbistigar ije islang ayan nyo. Sapay ko mata umay da, ma'am. Nadadaalan ti lugar mi. Nagaburan iti pitak ken bato ti aplaya. Pinapukan da ngamin nagiti dadakkel kay kayo iji bantay. Saan ka di nga ammo dagita agan-gan na at ama iparit ti agpukan iti kayo? Hello, batchmate! Anya? Peke ti lisensya dagiti gan-gan na at? Anya ti aramiden nyo kadagiti gan-gan na at? Ha? Dakkel ti sungsung batan da gapo iti panagpukan da kadagiti kay kayo? O sige, tiliwan nyo amin ida, kat papanawan nyo ida dita isla. Kaasimat dagiti sigod nga agindag dita. Kat agyaman unay, batchmate. Napapanaw mo't laangan dagiti naranggas aganggan na et. Imbalod da kano ti don. Tapno adda kasukat dagiti napukan na kay kayo. Masapo la pagtitinulungan tayo ti agmula. Ay katwa na. Amin tayo nga agindag dito eh. Agtitinulong tayo. Tapagsayaatan tayo amin dito. Pangalaan tayo nga'y iti ado apalakay akayo nga imula tayo. Tumulong kano ni Mrs. Cruz nga ag-request iti masaknan. Nasaya at nga rod no kasta. Tapno maisubli iti sigod angayad ti lugar tayo. Kablaawan ka, anak. May sakan a pulis. Kablawan ka ading ko. Addan kabsat ka, pulis. Agyaman ak unay kada kayo, manang, nanang. Mabalin ka di mo't timang kablaaw kan ka, Roman? Adda ka diti balasiw ti isla. Saan kami napimanaw kan ni mama ditoy? Adapay lang iti pagbaludan ni papa. Dakkel nga miti ikarkaro na. Gapo iti panagpukan na kadagiti kay kayo. Awan ka niti guram kanyak. Saan arong bang aguraan ka? Gapo ta sikat tinangispal kanyak. Edi paggad. Agayam ta ka din? May karikarikan ka ti may sa akas kanyak. Apay ko maasaan. Mistiso ka at taga dito ay. Ikidawak iti pamakawan ni papa. Gapo kadag iti inararamid na kada kayo. Ikarkaro ng tibasol na.
Saan arumbang aguraan ti pada a tao? Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, pauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Putley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita ket impatulod. Ti pagam nagpailinged itinagan a Marina. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kunada abaket akon iti edad ko atalupulo nga awan pa'y asawak. Ipapaay ko ngamin ti amin nga oras ken panawin ko iti panagisuro. Adamot na anos nga agar-aram kanyak ni Artemio. Ngem gapu taawan apulos mariknak a panagayat kan kuana, binasted ko. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Marina. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mapana ko nagisuro nanang, aldawan. Nagsarita kayo kade kini ading mo. Taapay manan. Kasapulan na kanu ti kwarta. Pautanga mun tawan igatang na tigatas di anak na asingin. Ay, isumat lagayam nga awag kanyak. Diyak na sungbatan, taado ter aramida. Naibaga na kanya, kidi may dito'y balay di kalman nga awan ka. Mabain siguro ang mangibagaken ka Sige, mangtedak iti igatang na itigatas. Mano kano ayati kasapulan na, nanang. Pare Artemio, anta ka di or-orayam dito'y paradaan. Ni ma'am. Nilav ko na mo na. Ha? Si Kamat. Ang mga nunapanan ni Eskwelaan. Jakmat na siputan. Itayak pa dito'y paradaan. No kasta, umay pailaan. Ingkaki di tulungan. Oh, dajay. Ha? Kaslado ti bagbagkatan na. Ay, nagpaso. Kaasimat. Sige tayo nagtulungan. Okay. Good morning, ma'am. Tulungan kan kadagiti awit mo. Bigbigat? Si kamanan tinakita? Saan ka kadin nga agungat? Ala, ipasublat mon kanya kung dagiti awit mo. Agpara ako niti pagluganak. Ako ma'am. Itay pa nga agur-uray jay tricycle ko kan ka. Itulod kan ija eskulaan. Artemio, parta kamot ati agpataray, tani maladaw akon. Ininayadak, ma'am. Tadyak kaya't amaparsyakan ka itipitak. Ni, nagtudo idirabi. Maladaw ako nakngarudan. Sige, ma'am. Partakak nga rudan. Ay, naglogan ang lakuman iti sa bali. Nagbuntog ka agpataray. Naladawak ita. Wen nga ron, apay ang naladaw ka? Kasano, nagrigat mat ngamin ti agura iti pagluganan. Imbagkan ka ta saan ka amaladladaw. Addan samot ar-arkilaong. Ay, awan. Nagnginan ngay no agar kila ka kanayon. Kahit, apay ngay asaan ka amaladladaw. Kanayon ka ding adda mangitultulod kan ka? Adamot sukik apagluganan Manungay tibay bayad mo iti dayja at tricycle amang itultulod kan ka? Awan. Libre? Nagswerte ka moten. Kat no dagiti daddo maa driver. Kababaan ti duwag gasot asingirda. No agitulod da dito iskwilaan. Taadayo ka no ditoy. Umay kayo ilutuan iti kaninyo kaninanang. Tamok nga 1 oras yung agluto. Ay, nagsayaatan ngay no kasta. Wen Uray isulat ti maitulong ko kada kayo. Nangrunakan ka manang. Tado ti naitultulong mo kanya. Ay, katuan agasamat ngay. Linawasak amang tad iti kwarta nga igatang mo iti gatas kandaya per dagita anak mo asingin. Anong sanak pay lang amanang. Tas si kalaang mat ti single kan ado ti kwarta na.
Ay, gayam manang. Amom, ginatang ni Manong Artemio jay daga nga ilaklako ti kaarubam eh. Ni, apay ngay bagbagam day ta kanyak. Anya ko matibibiyang ko, oray man pa'y gatangan na amin adaga. Ni Manang at talaga, makapakatawa ka mo. Anya aya, ti saan mo apangayatan ka ni Artemio kat nagbak nang. Nalawa pa'y ti dagana. Jack Corsonada, period. Apay aya masapul adamagang pay laang no apay. Idi pa'y kumaasinong batak no talaga akayat ko. Tunggal lumabasak ijabalay na. Kanayon na kaadamagan. Pakumustaan ka kano. Pakumusta. Uso ay iti kasta itapanawan. Kunana asaan na kano nga amo ti ag cellphone. Iso apa kumustaan kalatan. Ay, husto man na daytan. Agluto kakit din. Saan mo apir dyan ti aldaw ko? Dudwata manen dito'y balay, Marina. Apay ayan no dudwata nanang. Ngamen, nagawi dun jay adem, imay natalain lutuan. Kaya nakaululimok manen ti aglawlaw. Nasaysaya at ti kastoy. Tapno makakonsentrate ak nga agaramid iti lesson plan ko. Sapay na nayunan ti subject nga isursuro. Kaya't nasawan, awanan ti panawon mo ngaglangay. Ay, anyang aglang ay. Kasapulan nga agtrabaho ak nanang. Amom anak, ti pampanunutok ket rintamon, ngumawan pa asawam. Naaklon ko nga agbaketak abalasang. Apay aya day tati pakasikuran nyo. Kat, asino ngayon ti mangkadwaken ka numataya kon? Panagkunam, maasikaso na kaday takabsat mo, no bakit kanton kat adamot bukod na pamilya? Ay nananang, adayo pa'y amapasamak dayta. Panunutem, anak ko. Narigat ti agbyag ngagmaymaysa. Marina, disturbuan ka man, Bit. Oh, anya dayta? Total, break time mat. Kat agmay mahisa ka dito yung room mo. Maya tapagsaritaan ta dayto ay. Anya aya dayta? Single ka ngamin. Isoan na panunot ko. Ada ngamin namamok iti online nga agkasapulan iti partner wenno jowa. Amumutan love life ako nada. Ay na, sa anak nga agberbirok iti love life. Padasam lang Kachat mo lang mat. Kat numayat, ay di mabalin kayong agkita. Kitaam kanyak Dito'y online ko anam amo dya partner ko ita. Kasta ka di? Wan. Katamon, iso ti mangmangtad iti kwarta. Iso nga rod nakagatang akon iti house and lot ijay sentro. Adto iti account na. Awan dakas na no padasam. Kachat mo. Barok, itay pa yan nakasangpot ni Marina. Ha? Kunak, ano saan pa anak awid, nana? So kunak ko man iti eskwelaan. Ay kaumunag ka pa'y agkape ka biit. Ay, saan nana? Tani, napigsapay lang ti tudo. Barok, agyaman na kiti panangisakit mo iti anak ko Awanan yaman na, nana. O sige, mapanakon. Ewan, Barok. Marina, kapampanaw ni Artemio. Apay nga imay, nanang. Damdamagan na nga ron no nakaawid ka, tasukunan na ka kumadya pagadalan. Anya aya ti problema na, no sa anak pa'y anak kaawid. Nay, apay nga agungot ka ngay. Isaksakit na kalaang medya tao. Nagkulit nga rod, nanang. Binasted ko lang nga rodon iti mano adaras, ag subli-subli pa'y laeng. Kasta talaga ti lalaki anapudno nga agayat. Diyak nga rod kayat. Uray pa isulaangan tinabatbati a lalaki dito'y lubong. Talaga asaan ko akaya. O anya, nagchat kayon ija iretretok kan ka? Psst, ako limak ka. Naskan asaan ang maamwat ya sino man. Kat, ano kumangay no maamwanda? Sika talaga. Wan, agchat-chat kamin. Kunak tupay kan ka. Kat, anyanghay, at damot la ka di basit akilig amariknam?
Si kakit di man. Ay, amangan no iso day tanti ka forever mo. Iso nga, ituloy mo laan. Manang Marina, adamat ka nun ka chat mo. Nagkunakan ka. Ni Nanang man. Ada ka numang mangag na kaininawag mo. Awan. Ay na, tila istoryaan na. Apay ko mga ilibak mo, Manang. Nasayat kit di atap no makaasawa kan. Ay na, saan man aday taabanat ti pagtungtungan ta. Aywan gayam. Umay kayo ilabaan ka ni Nanang. Amok. Awan man ang igatang mo iti gatas ken daya per dagiti anak mo. Iso nga adda ka man dito'y balayan. Ni Manang mat. Agtrabaho akmat. Jakmat dawatan jaited mo. Sige, aglaba ka nga rod. Taado at talaga tinaurnong amurang mi kan ni Nanang. Aywan. Nalabsak man ang gayam ni Manong Artemio di tabalay na. Apay, aya nga iso manon ti ibagbagam. Pakpakumustaan na kalaang mat Idandanon ko laang mat di bagbagana. Ay, makaumapay kit din. Sa bagay no adamat ten kachat mo. Talagang awanan namnaman ni Manong Artemio. Marina, kumusta kayon nga iti kachat mo? Nag-propose ka din? Ay na, kanayon kami nga agchat-chat. Umawag no dak iti balay. Oh, kat, anya ngay mo ti pagsarsaritaan nyo. Kat amumatlatan Nag-propose ka din? Dandanin. Ay na, nabiro ka mo ti soulmate mo. Kat, ibagam ang agkita kayo. Naskan abisitaan na ka ditoy. Ibagbagak nga rod day takan kwa na. Naskan lang tapno maam-ammom kan makitam iti personal. Panunutam ana imbag. Imbes asyak ti kalanglangan mo amangan iti turo-turo wano ordinary a kantin. Isunton. Mangan kayon ton iti social a restaurant. Subuan na kanto. Ay, nag-sweet si ka. Nanang, ayan ni Manang Marina. Adda ijerwar itaypay. Adamot kasarsarita na iti cellphone na. Ison samot daytan jay bagbagam a boyfriend na Nanang. Ijak amo tasan namot nga istoryaan. Adamat la love life ni Manang kon. Ang asino nga tamo ngay day ta kasarsarita na. Aguray tayo Nanang, tayam amuna kada tayo. Anya ti aramidan nyo dita salas. Ay, awan Manang Marina, pagtungtungtungan da ka ni Nanang. Taapay manan. Damdamagan ni ading mo. No kaanom nga iyam mo day tamang parparagsak ti aldaw mo. Saan pa'y nga ita? Ay kat ibaga mamatinagan na. Tauray nagan pa'y laang mati amumi. Marina, umaykan. Intaag lunch iti school canteen. Sa anak nga umay. Si kalaangan. Ha? Mangan kang agmaymay sa diti classroom mo? Wan, dituyak laangan. Intakit din. Tapag saritaan ta ti may papan iti kachat mo. No kasano kayon? Sige. Next time tulangan. Enjoy your lunch. Panawan kan ha. Sige. Ay. Hello? Manang Marina, naskan nga agawit kan. Adapay klasik. Apay aya. Ni Nanang, nawanan iti puot. Intaray ko dito yung ospital. Naskan nga umay ka dagos. Anya? Makipaglading itak, Marina. Agyamanak, Artemio. Naklaatang nga rod. Kinasaritak lay din na minsan ni Nanang mo. Ang nadamag ko na tay gayaman. Naatake iti puso ni Nanang. Kasta talaga ti biyag, Marina. Ang anyaman ti mapaspasamak. At daaklat ta dito'y para kan ka. Makabiro ka man iti ayatam.
Adda aklat ta ditoy, agayim mo. Nakadamagam nga adan nabirukak nga ayatet. Isu mo ti mangmangag ko nga istorya dito lugar tayo. Amumatan ti chismis. Anya pa'y timangmangag mo. Naskan ka di pa'y nga ibagakan ka. Amok. Nasakit dagiti istoryaan da, maipapankan ka. Nabiktima ak Artemio. Kunak lupod no dayjay akachachat ko. Iskamor matgayam. Katgapo iti panagtalag ko. Apagbiit lang ang anaala na ti amin akarga di bank account ko. Saan mo kuman aparigatan pa'y day tabagim? Jaket amakit kita ka, ngagladladingit. Nang runa ita, tapi mo sayan ni nanang mo. Anya dinadamag ko ang nabiktima iti scam ni Ma'am Marina? Amin ka no akarga di bangko na. Ay, unay madaytan. Wan nga rod. Maasyanak kan kwa na, pare. Dakas paikit din dagiti agwarwaras adamag dito lugar tayo. No kaano pa'y matabimbag at iso pa'y matipan nakabiktima na iti scam. Maestra pa'y mat nga rod. Di na nagpampanuno tayo. Hala, huston pare. Saan ta napagsaritaan pa'y ni Ma'am Marina? Masaksakitanak ka dagiti amang mangag ko. Ma'am, good afternoon. Good afternoon. Adda ka matgayam dita, Ma'am Marina. Adda ka di pa panam. Itulod ka na. Sige man. Sige pa nga rod pare Panawan da ka din di paradaan. Uy, andan sakit kaya't asawan ti panagkuyog yo pare Artemio. Ay, di naklipatan Amumon ti kayat ko asawi. Naamiris ko apudno nga ay ayaten nak ni Artemio, Mr. Lonely. Iso nga inaklon ko ti ayat na. Itilaksid dagiti adu. Nagdalanak iti biyag, dinak binaybayan. Tuy pagayam mo, Marina. Marina pagayam ko, agyaman iti dayto apakasaritaam. Ala, sapay la ko ma. Tagtultuloy ti ragsakyo adwa. Ket nagasat ka, tani Artemio ti pinilim. Makunak, asaan ka nagbidot, anang pili kankwana. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Marina, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.